Hubo una llamada telefónica que cambió 2 vidas. Duró exactamente 7 minutos. 7 minutos que terminaron 15 años de silencio. 15 años donde un padre y un hijo no se hablaron. Donde el orgullo fue más fuerte que el amor. Donde las palabras que debieron decirse se quedaron guardadas, envenenándose con el tiempo. Y yo estuve ahí, sosteniendo el teléfono, escuchando cada palabra, viendo cómo un hombre moribundo usaba sus últimas fuerzas para decirle a su hijo lo que había callado durante 15 años, y viendo cómo esas palabras llegaron tarde, apenas tarde, 20 minutos tarde. Me llamo Francisco, soy médico jubilado. Pasé más de 40 años en hospitales, salas de emergencia donde cada segundo cuenta. Cuidados intensivos donde la vida se balancea en un hilo. Y en todos esos años vi cosas que me rompieron el corazón, pero pocas me dolieron tanto como esta, porque esta historia no tenía que terminar así. Estos 2 hombres se amaban, siempre se amaron, pero dejaron que el orgullo, que las expectativas, que las palabras no dichas construyeran un muro tan alto que cuando finalmente lo derribaron, ya era demasiado tarde, casi demasiado tarde. La historia comienza un miércoles de febrero. Era temprano en la mañana. Yo estaba haciendo mis rondas en el piso de cuidados intensivos, habitación 502. El paciente se llamaba Don Eduardo. Tenía 71 años, infarto masivo 3 días atrás. Su corazón estaba gravemente dañado. Los pronósticos no eran buenos. Quizás días, quizás horas. Cuando entré en la habitación, su esposa estaba sentada junto a la cama. Se llamaba Doña Marta. Tenía 68 años. Sus ojos estaban rojos de tanto llorar. Llevaba 3 días sin dormir bien, sin comer bien, solo sentada ahí, sosteniendo la mano de su esposo. «Buenos días, doña Marta», le dije suavemente. «¿Cómo pasó la noche, don Eduardo?» Ella levantó la vista. Su rostro mostraba el agotamiento, el miedo. «Igual, doctor Francisco. No mejora, pero tampoco empeora. Está ahí, entre 2 mundos». Me acerqué a la cama. Don Eduardo estaba inconsciente. El monitor mostraba un ritmo cardíaco débil, irregular. Su respiración era superficial. Estaba conectado a ventilación mecánica, sedado para que su cuerpo no trabajara demasiado. Revisé sus signos vitales. No eran buenos. El daño al corazón era extenso. Podíamos mantenerlo estable por ahora, pero su condición era crítica. «Doña Marta», le dije con honestidad, «necesito que esté preparada. Don Eduardo está muy grave. Su corazón está luchando, y no sé cuánto tiempo más pueda sostener esta lucha». Ella asintió. Ya lo sabía. Lo había sabido desde el primer día. «¿Hay alguien a quien quiera llamar?», pregunté. «¿Familia que deba estar aquí?». Doña Marta bajó la mirada. Sus manos apretaron el rosario que llevaba. «Tenemos una hija, Cristina. Ella vive aquí en la ciudad. Viene todos los días, pero también tenemos un hijo». Se detuvo. Vi lágrimas formándose en sus ojos. «¿Un hijo?», pregunté suavemente. «Sí, Andrés. Tiene 38 años. Vive en la Ciudad de México. Pero, doctor, él y su padre no se hablan. Hace 15 años que no se hablan». ¿15 años? 15 años. Desde que Andrés decidió ser músico. Su padre quería que fuera abogado. Como él. Eduardo había construido un bufete de abogados respetado. Quería que Andrés lo continuara. Pero Andrés amaba la música. Siempre la amó. Y cuando cumplió 23 años, le dijo a su padre que iba a estudiar música, que iba a dedicar su vida a eso. Doña Marta se secó las lágrimas. Eduardo se enojó tanto, doctor. Le dijo cosas terribles. Le dijo que estaba desperdiciando su vida, que la música no era una carrera real, que iba a terminar pobre y fracasado. Le dijo que si elegía ese camino,
no contara con él. Y Andrés, con el orgullo de los 23 años, le respondió que no necesitaba su apoyo, que iba a demostrarle que estaba equivocado. ¿Y qué pasó? Andrés se fue a la Ciudad de México. Estudió música, trabajó duro. Y le fue bien, doctor. Ahora toca el violín en la Orquesta Sinfónica Nacional. Da clases, compone. Está casado. Tiene 2 hijos. Es feliz. Pero nunca se reconcilió con su padre. Y Eduardo, con todo su orgullo, nunca dio el primer paso tampoco. ¿Y usted? ¿Usted habla con él? Sí. Yo siempre mantuve contacto. Eduardo lo sabía. Se enojaba al principio, pero luego simplemente no hablábamos de Andrés, como si no existiera, como si no tuviéramos un hijo. Fue como vivir con un fantasma en la casa, un fantasma de palabras no dichas, de abrazos no dados, de tiempo perdido. ¿Andrés sabe que su padre está aquí? Doña Marta negó con la cabeza. No, no he llamado, porque no sé qué decirle. Ven a ver a tu padre que te rechazó hace 15 años. Ven a despedirte del hombre que nunca te perdonó por seguir tus sueños. No sé si él vendría. No sé si Eduardo querría que viniera. No sé nada, doctor. Solo sé que mi familia está rota y que tal vez ya es demasiado tarde para arreglarla. Me senté en la silla, junto a ella. Pensé por un momento. Doña Marta, déjeme preguntarle algo. Si don Eduardo pudiera hablar ahora, si pudiera decirle lo que realmente siente en su corazón, ¿qué cree que diría sobre Andrés? Ella no dudó. Lo extraña. Lo ama. Está orgulloso de él, aunque nunca lo admitió. Yo lo sé, doctor, porque cuando nadie lo ve, cuando cree que estoy dormida, Eduardo ve videos de Andrés tocando el violín en su computadora. Los busca en Internet, los ve una y otra vez. Llora. Mi esposo llora viendo a nuestro hijo tocar música, la misma música que dijo que era una pérdida de tiempo. El corazón se me partió. Entonces necesita llamarlo, doña Marta. Necesita llamar a Andrés, ahora. ¿Pero qué le digo? Le dice la verdad. Le dice que su padre está grave, que necesita venir y que su padre lo ama. Aunque Eduardo nunca lo dijo, usted lo sabe. Y Andrés merece saberlo también. Doña Marta sacó su teléfono celular con manos temblorosas. Buscó el número de Andrés. Presionó llamar. Esperó. ¿Andrés? Hijo, soy mamá. Sí, estoy bien. Bueno, no estoy bien. Es tu papá. Está en el hospital. Tuvo un infarto. Es grave, hijo. Muy grave. Necesito que vengas. Hubo silencio mientras ella escuchaba. Sí, lo sé. Lo sé que han pasado 15 años. Lo sé que él nunca. Pero, hijo, por favor, puede que no tengamos mucho tiempo. Por favor, ven. Más silencio. Gracias, hijo. Gracias. El Hospital General. Piso de cuidados intensivos. Habitación 502. Date prisa, por favor. Colgó y me miró. Viene. Dice que tomará el primer vuelo, que estará aquí en 4 o 5 horas. Bien. Muy bien. Pero 4 o 5 horas era mucho tiempo, y don Eduardo estaba empeorando. Pasé las siguientes horas revisando a don Eduardo cada media hora. Su presión bajaba lentamente, su corazón luchaba. A las 2 de la tarde, tuve que aumentar los medicamentos que lo mantenían estable. A las 3, su respiración se volvió más irregular. A las 3:30, llamé a doña Marta afuera de la habitación. No creo que tengamos 4 o 5 horas, le dije con honestidad. Su corazón está cediendo. Podría ser horas, podría ser minutos, no lo sé. Dios mío, Andrés todavía está en el avión. No llegará a tiempo. ¿Tiene su número? ¿Podemos llamarlo? Está en el avión, doctor. No puede contestar. Regresamos a la habitación. Doña Marta se sentó junto a su esposo y lloró en silencio. Yo me quedé cerca, monitoreando, esperando.
A las 4:15 de la tarde, algo cambió. Don Eduardo abrió los ojos. No había estado consciente en 3 días. Los sedantes deberían haberlo mantenido dormido. Pero ahí estaba, con los ojos abiertos, mirando alrededor confundido. —¿Eduardo? Doña Marta se levantó rápidamente. —Eduardo, mi amor, ¿me escuchas? Él la miró. Trató de hablar, pero tenía el tubo de ventilación en la garganta. Hizo un gesto de incomodidad. Me acerqué rápidamente. Revisé sus signos. Su presión era baja, pero estable. Su saturación de oxígeno era aceptable. Estaba consciente y respondiendo. —Don Eduardo —le dije—, soy el doctor Francisco. Está en el hospital. Tuvo un infarto. Tiene un tubo ayudándolo a respirar. ¿Me entiende? Él asintió despacio. —¿Quiere que quitemos el tubo? Puedo hacerlo, pero su respiración será difícil. Dolorosa. No durará mucho sin el soporte. ¿Entiende? Asintió de nuevo. Señaló el tubo. Quería que lo quitáramos. Miré a doña Marta. Ella entendió lo que eso significaba. Si quitábamos el tubo, don Eduardo tendría minutos, tal vez 1 hora si tenía suerte. Pero podría hablar, podría decir lo que necesitara decir. Ella asintió. Quité el tubo con cuidado. Don Eduardo tosió, jadeó. Le di oxígeno por cánula nasal. No era suficiente, pero ayudaba. —Marta —dijo con voz ronca—, ¿dónde estoy? En el hospital, mi amor. Tuviste un infarto. ¿Cuánto tiempo? 3 días. Él procesó la información. Miró a su alrededor. Vio los monitores. Vio mi bata de médico. Entendió. Me estoy muriendo, dijo. No era una pregunta. Doña Marta empezó a llorar. No digas eso, Eduardo. No digas eso. Pero don Eduardo me miró. Y yo asentí, porque merecía la verdad. Sí, le dije. Su corazón está muy dañado. No creo que le quede mucho tiempo. Él cerró los ojos, respiró profundo, aunque le dolía. Está bien, ya viví mucho. 71 años, no está mal. Eduardo, Andrés viene en camino, dijo doña Marta rápidamente. Le llamé. Viene de México, estará aquí pronto. La expresión de don Eduardo cambió. Sorpresa, miedo, alegría. ¿Andrés? ¿Nuestro Andrés? Sí, mi amor, tu hijo, viene a verte. ¿Cuánto tarda? Miré mi reloj. Eran las 4:20. Su vuelo aterriza a las 5. Luego tiene que tomar un taxi. Estará aquí alrededor de las 6. Don Eduardo me miró. Yo ya sabía lo que iba a decir antes de que lo dijera. No voy a llegar a las 6, doctor. No lo sé con certeza. Yo sí, puedo sentirlo. No voy a llegar. Doña Marta sollozó. ¿Tiene el número de Andrés? Pregunté. ¿Podemos llamarlo ahora? ¿Dejarlo que hable con él? Está en el avión, dijo doña Marta. No puede contestar hasta que aterrice. Entonces esperamos, dije. Cuando aterrice, lo llamamos inmediatamente. Don Eduardo asintió. Pero cada minuto que pasaba, se debilitaba más. Su respiración se volvía más difícil. Su piel se ponía más pálida. El monitor mostraba un corazón que estaba cediendo. A las 4:45, su presión bajó peligrosamente. Le di medicamentos para sostenerlo. Funcionaron, pero solo temporalmente. A las 5:10, el teléfono de doña Marta sonó. Era Andrés. «Mamá, ya aterricé. Estoy tomando un taxi. Estaré ahí en 30 minutos. Andrés, tu papá está despierto. Está consciente. Quiere hablar contigo. Ahora». Hubo silencio. ¿Él? ¿Él quiere hablar conmigo? Sí, hijo. Por favor. Doña Marta le pasó el teléfono a don Eduardo. Sus manos temblaban tanto que yo tuve que sostenerlo cerca de su oído y boca. «¿Andrés?», dijo don Eduardo. Su voz era apenas un susurro. Presioné el botón de altavoz para que todos pudiéramos escuchar. Andrés necesitaría hablar fuerte de todas formas con el ruido del taxi. «Papá, soy yo. Soy Andrés.
Y así comenzaron los 7 minutos que cambiarían todo. Don Eduardo empezó a llorar, lágrimas corriendo por su rostro. Hijo, mi hijo, pensé que nunca volvería a escuchar tu voz. Papá, yo lo siento todo. Debí haber llamado, debí haber... No, no, soy yo quien lo siente. Fui yo quien fue demasiado orgulloso, demasiado terco. Tú solo querías seguir tu corazón, y yo quería que siguieras el mío. Papá, tú solo querías lo mejor para mí. No, hijo, yo quería lo que yo pensaba que era lo mejor, pero no te escuché, y perdí 15 años, 15 años de tu vida. No conocí a tu esposa, no conocí a mis nietos, no te vi tocar tu violín. Perdí todo eso porque fui un tonto orgulloso. Andrés estaba llorando también. Podíamos escucharlo a través del teléfono. Papá, yo también fui orgulloso. Debí haber regresado. Debí haber intentado. No, yo era el padre. Era mi trabajo tender el puente. Y no lo hice. Te fallé, Andrés. Te fallé como padre. No me fallaste, papá. Me diste vida. Me diste educación. Me diste valores. Me enseñaste a trabajar duro. Todo lo que soy, lo aprendí de ti. Don Eduardo cerró los ojos. Su respiración era cada vez más dificultosa. Andrés, necesito decirte algo, antes de que sea tarde. Dime, papá, lo que sea. Te he visto, en internet, te busco. Veo videos de ti tocando. La Orquesta Sinfónica Nacional, solo de Bach. Conciertos en el Palacio de Bellas Artes. Los veo todos. Una y otra vez. Andrés se quebró. ¿Papá? ¿Me has visto tocar? Sí. Y eres hermoso, hijo. La forma en que sostienes el violín. La forma en que cierras los ojos cuando tocas. La pasión. El talento. Yo estaba equivocado. Tan equivocado. La música no fue una pérdida de tiempo. Fue tu destino. Y tú lo seguiste. A pesar de mí. Papá, y estoy orgulloso. ¿Me escuchas, Andrés? Estoy orgulloso de ti. Siempre estuve orgulloso de ti. Pero fui demasiado terco para decirlo. Demasiado orgulloso para admitir que me equivoqué. Pero ahora que se acaba el tiempo, necesito que lo sepas. Estoy orgulloso del hombre que eres. Estoy orgulloso del músico que eres. Estoy orgulloso de ti, hijo. Siempre lo he estado. El taxi estaba en silencio. Solo se escuchaban los sollozos de Andrés. Papá, voy para allá. Dame 20 minutos. Por favor, espérame. Por favor. Don Eduardo miró el monitor. Yo miré también. Su corazón estaba fallando. Su presión caía. Voy a intentarlo, hijo. Voy a intentar esperarte. Pero si no puedo, quiero que sepas que te amo. Que siempre te amé. Y que perderte fue el mayor error de mi vida. No dejes que el orgullo te robe lo que importa, Andrés. No como yo. Abraza a tus hijos. Diles que estás orgulloso. Todos los días. No esperes. No esperes como yo esperé. Te amo, papá. Te amo tanto. Y yo a ti, hijo, desde el día que naciste, hasta mi último aliento. Te amo. Ya casi llego, papá. Ya casi llego. Espérame. Aquí estaré. Aquí. La voz de don Eduardo se fue apagando. El teléfono cayó de su mano. Yo lo agarré. Andrés, soy el doctor Francisco. Tu padre se está debilitando mucho. Date prisa. ¿Cuánto tiempo tiene? Miré a don Eduardo. Su respiración era superficial. Su piel estaba gris. No lo sé. Minutos tal vez. Ven lo más rápido que puedas. Colgué. Don Eduardo cerró los ojos. ¿Eduardo? Doña Marta tomó su mano. ¿Mi amor? Él abrió los ojos una última vez. Le dije que estaba orgulloso. Sí, mi amor, se lo dijiste. Él lo sabe ahora. Don Eduardo sonrió débilmente. Entonces puedo descansar. Y cerró los ojos.
Los siguientes 15 minutos fueron los más largos de mi vida. Don Eduardo entraba y salía de consciencia. Su corazón luchaba. Yo le daba medicamentos para sostenerlo, para darle unos minutos más, para que Andrés llegara. Doña Marta le hablaba. «Aguanta, mi amor. Andrés viene. Ya casi llega. Aguanta un poco más». Pero a las 5:32 de la tarde, el monitor comenzó a sonar. Don Eduardo entró en paro cardíaco. «¡Doctor!», gritó doña Marta. Empecé las compresiones. 1, 2, 3, 4. Empujando su pecho, tratando de hacer que su corazón latiera. Pero yo sabía que ya no había nada que hacer. Su corazón había dado todo lo que podía. Después de 2 minutos me detuve. Miré a doña Marta. Lo siento mucho». Ella se derrumbó sobre el cuerpo de su esposo, llorando. A las 5:52 de la tarde, Andrés llegó corriendo por el pasillo. Lo escuché antes de verlo. «Habitación 502. ¿Dónde está la 502?» Salí de la habitación. Lo vi. Un hombre de 38 años, alto, delgado, con la cara llena de lágrimas, corriendo desesperado, y tuve que detenerlo. «Andrés, soy el doctor Francisco». Él me miró, y en mis ojos vio la verdad. «No, por favor. Lo siento. Hace 20 minutos. Hice todo lo que pude. Él luchó por esperarte, pero...». Andrés cayó de rodillas en medio del pasillo. 20 minutos tarde. Si el vuelo hubiera salido antes, si el taxi hubiera ido más rápido, si... «Andrés», le dije arrodillándome junto a él, «escúchame. Tu padre murió sabiendo que lo amabas. Murió diciéndote que estaba orgulloso de ti. Murió en paz. Esos 7 minutos, esa llamada, le dio lo que necesitaba. Y a ti también. Pero no llegué. No lo abracé. No lo vi una última vez. No llegaste. Y eso dolerá por el resto de tu vida. Pero llegaste a tiempo para lo más importante. Llegaste a tiempo para decir te amo. Para escuchar que estaba orgulloso de ti. Para terminar 15 años de silencio. 20 minutos tarde para despedirte. Pero justo a tiempo para lo que importaba. Dejé que Andrés entrara a la habitación. Dejé que viera a su padre. Dejé que lo abrazara, aunque ya no pudiera abrazarlo de vuelta. Dejé que llorara junto a su madre. Dejé que la familia tuviera su momento. Esa noche, cuando salí del hospital, pensé en esos 7 minutos. 7 minutos después de 15 años. 7 minutos que no debieron haber sido necesarios. 7 minutos que pudieron haber sido 15 años de conversaciones, de abrazos, de tiempo juntos. Y pensé en todas las familias rotas por el orgullo, por las expectativas no cumplidas, por las palabras duras que se dicen en la ira y nunca se retractan, por el tiempo que creemos que siempre habrá más. Ahora tengo 76 años. Han pasado 18 años desde ese día. Y todavía pienso en don Eduardo y Andrés, en esos 7 minutos, en esos 20 minutos que faltaron. Porque la lección no es que llegaron a tiempo, la lección es que casi no llegan. La lección es que 15 años se perdieron. La lección es que don Eduardo murió viendo videos de su hijo en secreto, en lugar de verlo en persona. La lección es que el orgullo nos roba lo que más amamos. Así que déjame preguntarte algo. ¿Hay alguien en tu vida con quien no hablas? Alguien a quien amas, pero el orgullo te impide llamar. ¿Un hijo? ¿Un padre? ¿Un hermano? ¿Un amigo que fue como familia? ¿Cuánto tiempo ha pasado? ¿1 año? 5, 15 como don Eduardo y Andrés. Y déjame preguntarte esto. ¿Qué esperas? ¿Qué estás esperando que pase para tender ese puente? ¿Una enfermedad? ¿Una llamada de un hospital? ¿Una última oportunidad de 7 minutos cuando pudiste haber tenido años? El orgullo te dice que esperes, que la otra persona debería llamar primero, que tú tenías razón y ellos estaban equivocados, que han pasado tantos años que ya no importa.
Pero el orgullo miente, porque sí importa. Importa cada día que pasa sin hablar. Importa cada cumpleaños perdido, cada Navidad en silencio, cada logro no celebrado juntos. Importa todo. Don Eduardo esperó hasta que su corazón estaba muriendo para decir: «Estoy orgulloso de ti». Palabras que Andrés necesitó escuchar durante 15 años. Palabras que pudieron sanar tanto dolor, pero que llegaron con 15 años de retraso. No seas como don Eduardo. No esperes hasta que un doctor esté sosteniendo un teléfono para ti, porque tú ya no puedes. No esperes hasta que te queden minutos en lugar de años. No esperes hasta que sea demasiado tarde. O casi demasiado tarde. Hoy es el día. Hoy haces esa llamada. Hoy envías ese mensaje. Hoy tiendes ese puente. Aunque tengas miedo. Aunque no sepas qué decir. Aunque el orgullo te grite que no lo hagas. Porque el orgullo puede esperar. Pero las personas que amas no siempre pueden. Si esta historia te conmovió, déjame un comentario abajo. Dime si hay alguien a quien necesitas llamar. No necesitas dar detalles. Solo dime: voy a hacer esa llamada. Y luego hazla. Hoy. Ahora. No mañana. Ahora. Porque mañana no está garantizado. Y 20 minutos pueden ser la diferencia entre decir «te amo» y nunca poder decirlo. Por favor, dale me gusta a este video si te recordó algo importante, si te hizo pensar en alguien, si te dio el valor para tender ese puente que has estado posponiendo. Comparte este video con alguien que lo necesite, porque todos conocemos a alguien que está viviendo con un silencio que no debería existir. Suscríbete a este canal para más historias reales de mis años como médico. Historias que te harán pensar, que te harán sentir, que te recordarán lo que realmente importa antes de que sea demasiado tarde. Gracias por estar aquí. Gracias por escuchar la historia de don Eduardo y Andrés. Gracias por permitirme recordarte algo que tal vez ya sabías, pero necesitabas escuchar de nuevo. La vida es corta, el tiempo se acaba, y el orgullo no vale lo que te cuesta. Recuerda, no solo estás sobreviviendo, todavía estás viviendo. Y mientras vives, tienes la oportunidad de arreglar lo que está roto, de decir lo que necesita ser dicho, de amar sin esperar. Hazlo hoy, hazlo ahora, antes de que solo te queden 7 minutos, o 20 minutos menos de los que necesitas. Hasta la próxima historia, amigos. Los espero aquí, desde mi silla. Y por favor, hagan esa llamada. No esperen. No sean como don Eduardo. Sean mejores, sean valientes, sean amor en lugar de orgullo. La vida es ahora, no después. Ahora.